Suleqateqarniaraanni politikkikkut taava nammineq pilliuteqaqqaartariaqarpoq. Tassa imaappoq ila, imaanngilaq isummatit 100 procentimik arlaannik suleqatigiinnermut politikkikkut ila alloriaruit taava tamarmik malinneqarumaartut. Taamaattumik ima piareersartariaqarputit killilimmik angusaqarnissat toqqammavigalugu, pissutigalugu suut tamarmik killeqarmat. Tassa partiilersorneq iluatsinnerpaalluni iluatsinnginnerpaavoq ila. Una aappaatigut aqqutissiuipput isummernissamut aammalu isumaqatigiikkaat illersoqatigiinnissaanut. Kisianni ataatsimut suleqatigiinnissamut taanna pilersitsisuunngilaq, taamaattumik partiit pinngoriarmata taavalu Inatsisartunut iseratta amerlanerussusiisarneq allallu pilermata ila takulerparput suleqatigiittariaqarneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Aammalu politikkikkut sumiluunniit anguniagassaqaraanni suleqatiginngikkaanni, suleqateqanngikkaanni aammalu allatut eqqarsartut aamma peqatiginngikkaanni ajornarluinnarpoq naammassaqarnissaq, taanna ilisimasariaqarpoq. Iseqqaaratta uagut Inatsisartunut marluinnaalluta Jens Geisslerilu imaat. Taamanikkut parlamentarismi ila soorlu qinikkatut suleriaatsit aalajangersimasut taakkua atuutinngillat. Naalakkersuisunngorsimasut taakku aamma Inatsisartut siulittaasuupput paarlakaattarlutik. Taamaattumik aamma uanga ima Siumukkut suleqatigigatsigu aamma Inatsisartut aamma siulittaasuusarpugut ila taamani. Taakkua aatsaat 80-ikkut naajartorneranni allanngoriartuaarput, taamaallutalu qinikkat imaat inatsisiliortut ileqqussai aamma atiartuaarlugit. Taanna uagut iseqqaaratta pissutsit atunngillat, soorlu kommunalbestyrelsitut ilaatigut aaqqissuussaapput. Taamaattumik aamma inatsisiliornermut atatillugu soorlu imaat suut pisariaqartuunersut, aningaasaqarnermut inatsit qanoq suliarineqassanersoq, aningaasatigut ataatsimiititaliaqarnissaq kiisalu aamma sorsuutigisatta annertuut pingaaruteqartut ilagisimavaat nunat allanut tunngasumik imaat aamma suliaqarsinnaatitaaneq. Ila taakkua iluamik inissikkiartuaarsimapput aammalu Inatsisartuni taamatut suleriaaseqarneq nammineq siulittaasoqarluni aamma ikkukkiartuaarsimanerit taakkua suliaasimapput annertuut. Kisianni nammineerluta pingaarutilinnik annertuunik aalajangiiniartilluta ila demokratiimik atueriaaserput taanna amigaateqartorujussuuvoq. Assersuutissaavoq KGH, Kongelige Grønlandske Handel, aammalu GTO, Grønlands Tekniske Organisation, taamani atuuttut ila suliffeqarfissuit tuusintilipassuarnik sulisullit, kiisalu aamma ima aningaasatigut atugassarititaasut naalagaaffimminngaanniit ila taamannarujussuaq imaat, imallit tamakkua namminersornerusut oqartussaaffigilermatigit. Taava nutaamik aaqqissuuttariaqalersimavugut ila, taamaalilluni selskabiliorneq aammalu eqqupparput imaluunniit una atuutilerpoq imminut akilersinnaasumik imaluunniit niuernerpalaartumik ingerlatsineq. Taanna sakkortoorujussuarmik imaat Lars Emil Johansenip naalakkersuisut siulittaasuunerata nalaani uagullu suleqatigiilluta imaat aamma taassuma suleqatigiissitsinera tassani pitsaarujussuuvoq sineriak tamakkerlugu angalagatta. Tassa naalakkersuisut kiisalu allatigut oqartussaasut tusarniaaneq annertooq ingerlallugu. Tassanilu inuit aamma isumaat ila tusarniarlugu. Taanna assersuutissaavoq kusanartoq pisimasoq. Massakkut killiffigisarput eqqarsaatigalugu ila demokratiip piorsarnerani eqqarsaatigalugu suli amigaatigaarput suliffeqarfissuit annertuut aningaasatigiissuillu maani nunamut qaaqquneqartuarmata ila qanoq pisoqariataassagaluarpat annertuumillu aatsitassarsiornermi ila aallartisoqarluni sulisussarpassuit avataaninngaanniit tikisinneqartussat eqqarsaatigalugu aammalu minnerunngitsumik aalisarfiit ila mingutsinneqannginnissaat eqqarsaatigissagutsigu. Tusarniaaneq tassuuna aqqutissiuunniarsimasarput ICC aqqutigalugu 2010-milu pisimasoq ila iluatsivissimannginnami. Taakkua aalajangiinerit annertuut pissatillugit, ima tusarniaanerit atorneqarsinnaammata ila aamma paasisassanik nutaanik saqqummiivittut kiisalu aamma innuttaasut namminneerlutik aalajangeqataanissaminnut ila toqqammavissaqarnissaat taanna pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Taamaattumik tassuunakkut suli tusarniaasarneq pisortat suliaannut atatillugu innuttaasut namminneq imaat qanoq iliusissaat, namminnerlu pisinnaatitaaffimminnik ila inuinnaat sorsuuteqarnerminni illersorumanissaat, taanna pingaarnerpaajuassooq. Taamaattumillu taakkua politikkikkut annertoorujussuarmik aningaasarsiornikkullu inuusaatsimullu annertuumik sunniuteqartumik qanoq iliuuseqassagaanni innuttaasut qanittumik sivisuumillu ila suleqatiginiagassaapput. Massakkut namminersorneq eqqunneqartoq 2009-minngaanniit ila inuiattut danskinit akuersaavugut. Taavalu nunami piginnittussaanerput nammineq aamma aalajangersaaffigisinnaavarput. Oqaatsigut qulakkeerneqarput atorneqarnissaa. Aalajangersakkat assigiinngitsut toqqammaviusut malillugit imaat aammalu naalagaaffimmi oqartussaaffii tigusinnaasagut 32 eqqarsaatigalugit oqartussaaffik annertoorujorujussuuvoq. Imaassinnaavoq massakkut ila pissutsit takullugit oqartagaqartugut immaqaana artukkippallaarsimasugut, ilaatigut uani suliassani. Eqqarsaatigivara una massakkut imaat akisussaaffimmik qimarratiginninnertut taassallugu immaqa sakkortulaaraluarpoq soorlu allanik suliassaanngitsunik massakkorpiaq ila tigooqqaaneq. Tunngaviusumik inatsitaarusulerpunga aamma. Taava soorlu taanna eqqarsaatigalugu isumaqarpunga suliassaq unaanerugaluartoq qanoq ililluta taanna namminersorneq piviusunngortinniarparput oqartussaaffiit 32 taakkua tigullugit. Qanoq ililluta aningaasalersorniarparput. Siunissami imaat oorisiornerput qanoq aaqqinniarparput. Kiisalu aamma ajornartorsiut uatsinnut takkussimasut imaannaanngitsut tassaavoq nutserneq Danmarkimut. Naalagaaffinngornissatsinnut suli piareersimanngilagut sulisussaqanngikkallarmat. Pisortaqarfippassuit maani kommunit meeqqallu ajornartorsiuteqartut ikiornissaannut suli nukissaqanngikkallarpugut naammassissinnaannginnatsigu ajornaqaaq. Taannaana massakkut uanga pingaartikkiga, ukiut 40 taamatut ila isigissagutsigu oqaatiginiassallugu una. Aap, massakkut ukiut 40 taamatut ingerlasimavugut, angusagut pitsaarujorujussuupput. Nersorpakka suleqatigisimasakka partiit siuttui aammalu makkua imaat kattuffinni aamma peqataasarsimasut sulisartuni, piniartunilu. Soorlu tamakkua suleqatigisarsimasut eqqarsaatigalugit, imaat taakkua aamma ugguarissavaat, imaat sikumut saappallaamut avalannissaq imaat iluamillu piareersimanngitsutut ila misigissagut. Taamaattumik kommunit annertuumik massakkut nutaat suliaqartut, imaat eqqarsaatigalugu oqartussaaffippassuarnik aamma akisussaaffeqalersimasut kommuni atuarfimmullu allaat oqartussaasuullutik ila. Tamakkua eqqarsaatigalugit ila piffissaqartittariaqarpagut suliaminnik iluamik paasinninnissaannut aammalu qanoq suliarinissai imaat aamma eqqarsaatigalugu ila aaqqissuussinissaq. Amigaatilerujorujussuugatta imaat allaffimmiluunniit sulisussanik, allatigullu immikkut pikkorissarsimasunik ila, taanna amigaateqarneq malunnarsisimavoq. Killinga tikissimannguatsiaratsigu, inuiaat taama nunarsuarmi atsigisumi oqartussaaffiup taassuma iluani qanorpiaq suut atortussat periarfissallu inuit akornanni pigisagut taakkua naammannersut, ilaatigut ila misissorluaqqaarlugit aatsaat alloriarnissaq pisariaqassaaq. Ima naalagaaffimmut uagut danskinut atanerput eqqarsaatigalugu uagut allanut naleqqiullugu tassani ima ikinngutigiissaarnerpaavugut tassalu ila nunat avannarliit qangaaniilli demokratiimik taavalu inuit tunngaviusumik pisinnaatitaaffiginik ila illersuisuupput. Taamaattumillu taanna nunat avannarliit suleqatigineri nunani allani inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqarnitsinni iffinnikkoortumik iluaqutaasimaqaaq. Imaat danskillu eqqarsariaatsiminni ila aamma nunarsuarmi nunani siuarsagassanik ikiuukkanik aamma ulikkaaramik ila. Taanna suiniarnerat assorsuaq uatsinni iluaqutaasimavoq. Tassami danskit udenrigsministereqarfiit aqqutigalugu ila nunarsuaq tamarmi attaveqarfiugami. Tassuunakkut tupaallattarpunga qanoq nunap allanut kiinneraangatta qanoq annertutigisumik danskit tulluusimaarutigigaat aamma kalaaleqarnera. Aammalu nunatsinni nunap inoqqaaqarnera. Taamaalilluni ila silarsuarmi aamma appakaannissaminnut iluarisoorujussuugaat. Taanna immaqa allanut tupaallaataasinnaagaluarpoq kisianni oqaatigisariaqarpara danskinut, danskinillu suleqateqarnerput nunap inoqqaassap pisinnaatitaaffii pillugit tassa pitsaasuusimavoq tassuunakkullu aqqutissiuussimavaatigut taama ajunngitsorujummik. Kisianni una ajornartorsiutit ima pingaarutillu qanga pisimasut ila akuleruffigigaangatsigit soorlu Thulemut tunngasut, nuutsitaasimanermut tunngasut. Tassani eqqartuussutigut ima suliarineqarmat, ima qanoq naalagaaffiup imminut illersorsinnaassusia takuara. Aammalu taamaalillugu ila ajugaaffigineqarsinnaanngilaq naalagaaffik eqqartuussitut aqqutigalugit. Taamaallaat ajorsartoqarsinnaavoq. Tassa naalagaaffik-una imminut paarisoq taamaalilluni ila. Taamaattumik una nunasiaanermik oqaluttuartarsimasugut naalagaaffik tassaasimammat naalagaqarfik ila qitiulluinnarpoq. Pissaanera tassani takuara, taamaattumillu aamma taarsiissutit immaqa nunaqarfimmiusunut annikigisassaanngikkaluartut, taamaattoq taarsiissutit akunnassimapput tassuuna tunngasumik. Suliarli taanna eqqarsaatigalugu takussuarput utoqqatsertuusut taamani pisimasunut. Tassaammata nunatsinni naalakkersuisut siulittaasuat taavalu aamma Danmarkimi statsministeri. Tassalu ila inughuit 53-imi pineqarsimanerat imatut illuatungaaqqaarami qallunaat Amerikkarmiullu kisimik ajortuliortuunngillat. Kisianni aamma kalaallit oqartussaasui landsrådit aamma suliaqarsimannginnertik ila susimannginnertik aamma pissutigalugu allatut ajornartumik aamma utoqqatsersuaq. Alloriarnissagut tamarmik kikkut allat tamarmik aamma oqaasassaqarfigaat. Taamaattumik namminersorneruna taamaallaat piviusunngorsinnaasoq allanik suleqateqarneq. Danskit naalagaaffiat suli qaninnermik aamma suleqatigineqartariaqaraluarpoq. Suna anguniarlugu namminersornermi oqartussaaffitta 32 taakkua tiguneqarnissaat anguniarlugu. Ooritigut isumaqatigiissutit 2009-meersut ullumikkut najulertariaqarpugut immaqa kukkusoqarsimavoq tassani aaqqiinermi. Nunatsinnilu oqartussaaffinnik taakkuninnga tigusiniaraluarnegut ila iluatsissappata allatigut aaqqissuussisoqartariaqassooq. Imaat kisianni imaat alloriarnissamut, naalagaaffinngornissamut alloriarnissamut suli ungasissorujussuuvugut. Suli piareersarpugut, inuiattut suli nukittorsaatissagut amigaatigaagut. Aammalu imaat siunissaq eqqarsaatigalugu imaat pissaanilissuit akornannut ammaanneqariartuaarneq imaluunniit nutaanik illersuisussarsiorneq ingerlassappat. Kinamiunut, soorlu massakkut soqutiginnilerneq eqqarsaatigigutsigu ila imaat, sissuernartulerujussuuvoq, aammalu ila eqqarsaatissaavoq, Kinamiut massakkut Issittut pillugu politikkertik allanngortimmassuk, imaalillugu aamma nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii aamma toqqammavigalugit suleqataaniarlutik. Taanna alloriarneq annertuvoq eqqarsaatigissaani Kina ullumikkut nammineq nunamini inuiappassuit nunap inoqqaavisut aamma oqaatigineqartartut inuiappassuit inuttut pisinnaatitaaffiinik akuersaartuunngimmat. Ila uagut aamma ima Sullualuup Nordvest Passagep ammarneratigut nunarput nutaamik aamma ammaanneqaleriartortoq imaluunniit ima saneqqutiinnarluta aningaasarsiorneq ingerlaalassanersoq isiginnaassanerput ila tamakkorpassuit apeqqutaapput soorunami ima naalagaaffik, taavalu aamma Arktisk Råd aqqutigalugu. Arktisk Råd, taanna tassa Issittormiut siunnersuuteqatigiiffiit uagut nammineq aamma siunnersuuteqarnitsigut pilersitaammat ila naalagaaffiit taavalu aamma inuinnaat suleqatigiiffissuit taamatut issiaqatigiinnerat taanna immikkut illuinnartuuvoq. Ima aamma taassuma peqataaffiginiarnera ajornarsimatigaara ila, aallaqqaammut 90-ikkut aallartilaartut tassani pilersitsiniarnermi ICC peqataammat allaat ataatsimiiffimminninngaanniit anisitaasarluta ilissi susassaqanngilatit soorlu ila taava. Ila kisiannili kasuttortuarsimavugut matunut ilungersorsimaqaagut. Taamatut ila peqataarusulluta aammalu kiinarput takutikkusullugu illersitsisarliorsiorlutalu. Taanna ima suliaq imaannaanngitsuuvoq, taanna suliaasimanngikkaluarpoq ullumikkut, alloriarnerit pisarsimasut pisimannavianngikkaluarput. Inuiattut akuerineqarnissamik taavalu ima nunasiaanerup illuatungiliuffigineqarnissaanut suliaqarneq annertunerujussuaq pilersoq, uagut inuusuttuuffigaarput namminersorumalerput inuit, Aasivik aqqutigalugu sorpassuit oqaluuserineqarsinnaanngorput ila ammaanneqarlutik tassa oqartussaaqataajumaneq, massakkut ukiunik 40-nngortorsioriartuaarpoq. Ukiullu 40 matuma siornatigut partiit ukua annerit pingasut ila, imaluunniit annerit marluk massakkut Atassut ila Inuit Ataqatigiit, Siumullu. Taavalu aamma Atassut taavalikkut aamma pinngorput. Soorlu politikkikkut eqeeriartorneq annertooq, tassuuna pisimasoq inuiannut ikkussimasimavoq sivisuumik aammalu ima kinguaariit tulliinut aamma taamaalilluni ima ikaartarfeqarluni. Kisianni alloriarneq massakkut isigissagutsigu ima Facebookikkut ila inuullu ataatsip nammineq pigisamininngaanniit aallakaatitsisinnaanngornera pilermat. Taanna ima allannguisorujussuuvoq inuillu imminnut attaveqatigiinnerat immaqa allanngorluni. Taamaattumik illit uagullu kiinarsilluta oqaluunnissaraluarput allatigut pisalermat, ima ilaatigut ippinnartoqarpoq ilaatigut aamma qujanartunik ulikkaarpoq. Ja. Kisianni una politikkikkut oqallinnermut tunngatillugu ila oqaatsit pisariaqanngitsumik anitat, immaqa Facebookikkut massakkut taakku malunnarnerpaap kikkulluunniit nunarsuaq tamakkerlugu ila malunniukkami. Ima ileqqorissaarneq taassuma iluani atorpianngitsuttut isikkoqarluni. Taamaattumik nunatsinni demokrati tassa nunasiaanermut akerliulluni aammalu inuiattut immikkut akuerineqarnissamik suliniarneq taanna allatorluinnaq ingerlasimavoq, ima pimoorullugu, annertuumillu qaammarsaaniarnermik akulik, taanna ingerlalluarsimasorujussuuvoq. Oqartussaassuseqarneq taannarpiaavoq. Ila politikkikkut aalajangiissinnaassuseqarlunilu aammalu oqartussaassuseqarsinnaaneq aallaavigalugu imaat inuit imminnut illersorsinnaapput. Allatut illersoriarfeqanngilagut. Kalaallit politikkikkut angusatik toqqammavigalugit oqaatsigut annaassimavaat, ila immaqa ukiuni aggersuni ulorianartorsiorsinnaagaluartoq taamaattoq ullumikkut oqassuugut kalaallit nunatsinni oqaatsigut ajornartorsiuteqartutut oqaatigisinnaannginnatsigit. Kinaassuserput tassaniippoq. Kisianni aamma eqqaamassavarput imaat inuiattut kinaassuseq oqaatsini kisimi saqqumilaanngilaq. Kinaassutsitta aamma ilagivaa ila angajoqqaagut, qanigisagut, allanik immaqa aamma oqaaseqarsinnaagaluartut. Taamaattumik uannut pingaaruteqartorujussuuvoq inuit pisinnaatitaaffiginik suliaqarsimasutut oqaatigissallugu. Pisinnaatitaaffigut taamaallaat illersorsinnaavagut, allat pisinnaatitaaffii aamma illersorutsigit. Tassa taamaappoq. Kalaaleqaterput, kalaallisut oqalussinnaanngitsoq, nammineq pisuussuteqassanngilaq, kalaallisut oqalussinnaannginnermini. Taannalu imaat kalaaliunnginneraanermilluunniit toqqammaveqartumik imaat tusarlerneqarpat taava uagut illuatungaani kikkulluunniit tusartugut oqartussaavugut naamik, tamatta ataatsimoorpugut, ajattugaqassanngilagut inuiaqatitsinnik. Kalaaleqatigut amerlavallaaqaat maani aamma soorlu illoqarfissuarmi ila misigisimasut maaniikkunik imaat qaamasumilluunniit isikkoqaruni ila qallunaatut oqaluuffigineqarlutik taavalu aperineqarlutik ilumut ila kalaaliunersuit. Danmarkimut pigunik. Taava Danmarkimi uffalu akutaasut ila Danmarkimi pilissavaat taakku, illit kalaaliuvutit. Soorlu ila taamaalilluni kinaassusaannik marloqiusamik ajornartorsiortippagut. Kalaallit taamatut iliortussaanngillat akornamminni. Kalaallit uagut pisinnaatitaaffigut taama sorsuutigigatsigu taamatullu angusaqareeratta. Taava qaqilluta allanik naqitsiniassanngilagut, allanillu pitsaanerusutut imminut isiginiassanngilagut. Inuit pisinnaatitaaffiinik ataqqinninneq inuullu inuttut ataqqinassusianik aallaaveqartuummat pisinnaatitaaffigut. Taamaattumik tamatta imaat taanna sorsuttagaqarparput kalaaleqatitsinnik imaat kalaallisut oqalunngitsunik immikkoortitsiniarneq. Inuttut nammineq pilliuteqarsimaneq taanna allaqqussinnaanngilaq. Aamma piumassuseqarsimagatta aammalu ima qunusuinneq immaqa taanna ilaanni massakkut soorlu kingumut qiviaraangama qunusuissimaqaagut taamatut alloriarnissamik suliniuteqarsimagatta. Taanna inuttut akisussimanera soorunami assigiinngitsutut nalilersorneqarsinnaavoq. Ukkuartarpunga allatulli ilaqutariittut inuuneq tamaat ila pigisimannginnakku kisianni angalanerit tamaasa angerlarsertuaannarami ima angalanerit sivikillisarniartarsimavakka tamatigut. Kisianni soorunami uggortarnartarpoq ilaannikkut apuuttaratta immaqa ikinngutigut pisariaqartitsigaluartut ilaquttagut assigiinngitsutigut pisariaqartikkaluaraatigut peqataasimanata.